Atai la kepsak bukko midu nolu baru. Koyo ko mane ngebum, ngebum na ilung. Okko midu song, kai kangkle até. Kai aro bukle até. Su bukkim bine tani tarsingam bai hisab la duji, kai. Oi dosak, okko médémpé so ngebum ngebum la bogoli gorulok pítané dumke dudé, oleye émna tokal dunamempé duje, na okko natai. Elo atai, démína ngosin médung. Bukkim bin tani hu tarsingam bai hisab la duji. Nai bela rabo gangko bobom na bokong jai mamba sintil duji. Noi tatkito atai. Ma, kepsak tísak atai kumsa édémpé ma. Kaso kaso ngo lubisong. Oying légang intal dung, ménam légang sintal dung, ngom magela gíné, napsilin dop duné, oi siriké bigil gíné maya dém supak lopé mépal dung. Ba, atai bar maya makam ba maranton. E moja. Odok katai dosak nok nédok khobor kapé kapé, aidun. Atai, lulai okom paen, kablai okom kablinyin, yirai okom yirinyin, ngok nédok khobor, ila dung jabor. Atai, émda gome luye bone na baro. Atai ngo nédém lapinam ekdin kidung mai. Ekdin pasode ngo jabologiya hol nohoi atai, Bengaluru pé. Bengaluru pé gípí dandom lubidak je nok nédé sikabo. Ngosin médung kapé ngok nédé ngom magela adabé kot mori gol. Odokké ngosin mésu to bon atai. Ngok nédé ngom magela adabé kot mori gol baro. Émna. Odokké atai ngo Bengaluru pé 3 bosor ko duto. 3 bosor pasot ukum so gísa dung ko atai. Ukum so gísa doko lubidak je nok nédé nok atai ngé jer bulu ukumol sigang, olo gíyuto émna. Émpila ngo agodém kangkolo émna gítungai. Agodém kangkol gídak do, ngo kabek sudo ngok nédém pak. Atai sito mang, ngok nédé. Ngok nédé nomoril. Ila atai ngé jer ké népé dani gekula. Amang ruk ruk la. Tekeli tetkam tettangam muncul dungap dung. Tekeli tettangam muncul dungap gela. Kaptak ritak jatak muncul dungap dung. Édém kaptak ritak jatak muncul dunam dong kabek sula. Kapnam yirgil tak kote. Dosak tísak kepsak ngolu dekko video so ngomolo morago. Mising ko YouTube channel so like, share, comment, subscribe. Mising ko YouTube channel so like, share, comment, subscribe dém ibilang kamna ngolu kummo kummo kumpadung.